silence n'est pas une absence, c'est un cri que l'on n'entend plus. Ici, à Nicolaris, bienvenue dans l'Archive, là où battent encore les cœurs des gardiens oubliés de notre terre. Approchez, sentinelles du bastion. Quittez le confort des vallées et levez les yeux vers les cimes embrumées, là où l'air se raréfie et où la jungle des Philippines s'unit sous nuages. Aujourd'hui, l'Archive nous entraîne dans une ascension vertigineuse, sur les traces d'un souverain dont le trône est fait de vent et de diptérocarpacées centenaires. Voici l'histoire de Banog, le mangeur de fautes. Les scientifiques le nomment Phytécophaga jefferi, l'aigle des Philippines. Dans nos registres, il est le juge des cieux. Écoutez sa sentence tombée des auteurs. Je suis Banog. Je suis la silhouette découpée au couteau dans la brume. Les hommes de l'ancien monde pensaient que je disparaissais, que la hache et le feu m'effaçaient de la carte. Ils se trompaient. Je n'ai pas décliné, je me suis élevé. Mes plumes ne sont plus de simples kératines. Elles sont devenues un abîme de matière noire, une armure de vide qui absorbe la lumière pour ne laisser que mon ombre régner sur le monde d'en bas. Regardez ma couronne. Jadis, elle se hérissait pour marquer mon territoire ou ma colère. Aujourd'hui, elle est un baromètre moral. Quand je scrute la forêt, elle brille d'une lueur blanche, froide et clinique, comme une étoile qui s'éteint. C'est la lumière de la neutralité. Je vois tout, je ne juge rien. Pas encore. Pourtant, derrière le spectre du juge se cache une merveille de l'évolution, aujourd'hui au bord du gouffre. Avec une envergure colossale de 2 mètres, l'aigle des Philippines est le prédateur ultime de la canopée. Ses iris gris-bleu possèdent une vision binoculaire d'une précision terrifiante, capable de repérer un mouvement sous l'épais feuillage à des kilomètres. Mais ce géant est un colosse aux pieds d'argile. Il ne reste que quelques centaines de couples où chacun a besoin d'une forêt intacte pour élever un seul petit tous les 2 ans. Détruire un arbre, c'est briser un cycle millénaire. Mais la blancheur de ma couronne est instable. Si je détecte la morsure de la cupidité, si je sens la corruption ramper sur la terre ou l'intention malveillante dans le cœur de l'homme, ma coiffe s'altère. L'immaculé vire au bleu spectral, une radiation de condamnation qui vibre dans l'air. On m'appelait le mangeur de singes, mais ma fin a changé. Je suis devenu le mangeur de fautes. Mes serres, capables d'exercer une pression de plusieurs tonnes, ne cherchent plus seulement la chair. Elles cherchent à élaguer le monde de ses impuretés. Face à moi, nul ne peut mentir. La sentence tombe avant même que je ne déplie mes ailes. La science nous prévient, nous perdons le gardien de l'équilibre. Sans l'aigle, la forêt perd son sommet, et sans sommet, la structure entière vacille. La raréfaction de ce superprédateur n'est pas une simple statistique, c'est l'extinction d'une autorité naturelle. Sentinelle, regardez vers le zénith. Si la lueur blanche de Banog finit par virer définitivement au bleu électrique, ce n'est pas une proie qui sera chassée, mais notre propre indifférence qui sera condamnée. Je suis Banog, je suis le verdict du ciel. Aurez-vous le courage de soutenir mon regard avant que ma couronne ne s'illumine pour votre jugement? Ce requiem de la dark fantasy conservation touche à sa fin, mais l'écho des esprits continue de résonner. Pour explorer les profondeurs de l'archive, rejoignez-moi sur Instagram, TikTok et YouTube. Ne laissez pas les ombres s'éteindre.
blancheur clinique. Scanne vos mensonges, froide et léthargique. Mais la scène s'altère, la blancheur se souille. Quand le vice avance et que l'âme se rouille, le bleu spectral vibre, radiation de mort. Le juge se lève, il accèle ton sort. Baroque, le juge aux ailes de néant, le mangeur de fautes, l'effroi du vivant. Sa couronne est un cri, son regard est un fer. Il élogue le monde, il purge les terres. Badass par le ciel, souverain par l'enfer. Les serres de tonnes s'ouvrent sur le monde pour trancher la racine, la pensée immonde. Pithécophage, spectre de la canopée, tu n'es plus la proie, tu es l'épée. Iris gris-bleu, lucide et glacial, rien n'échappe au verdict du roi impérial.